Ye^le^mi 1121 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. Ye^le^mi yiem Naa^nie Zaangc nyei biauv. 18 zaang da'yietv yiemc. Ye^le^mi duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv. Da'nyeic yiemc. Jiez daaih njiec mingh taux Naa^nie Zaangc nyei biauv wuov. Yiem naaic yie oix bun meih muangx haiz yie nyei waac. Da'faam yiemc. Yie ziouc njiec mingh taux Naa^nie Zaangc nyei biauv, ziouc buatc zaangc mienh yiem guinh jienv wuov norm ga'naaiv zoux gong. Da'feix yiemc. Zaangc mienh zoux wuov norm nie-mor yiem ninh nyei buoz waaic mingh. Ninh ziouc longc wuov deix nie aengx ganh nanv norm ziux zaangc mienh haiz horpc zuqc zoux nyei. Da'hmz yiemc. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac. Da'luoqc yiemc. Ziouv gorngv, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aah! Yie zoux bun meih mbuo hnangv nanv nie-mor zaangc zoux maiv duqv fai? I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aah! Mangc maah! Nie yiem zaangc mienh nyei buoz hnangv haaix nor, meih mbuo yaac yiem yie nyei buoz hnangv wuov nor. Da'cietv yiemc. Se gorngv yie haaix zanc gorngv taux yietc fingx fai yietc guoqv oix baeng cuotv baaic waaic mietc nzengc. Da'betv yiemc. Mv baac se gorngv yie gorngv taux wuov guoqv mienh guangc nqoi ninh mbuo zoux nyei orqv sic, yie ziouc goiv za'eix maiv bun ninh mbuo zuqc dongh yie dingc bun ninh mbuo zuqc nyei zeqc naanc. Da'juov yiemc. Se gorngv yie haaix zanc gorngv taux yietc fingx fai yietc guoqv oix ceix jiez liepc buonv. Da'ziepc yiemc. Se gorngv wuov guoqv mienh ziux yie nyei m'zing mangc zoux orqv sic maiv muangx yie gorngv nyei waac, yie ziouc goiv za'eix maiv bun ninh mbuo duqv longx nyei jauv ziux yie dingc bun ninh mbuo duqv nyei. 11 yiemc. Weic naaiv meih ih zanc oix zuqc gorngv mbuox Yu^ndaa Mienh caux yiem Ye^lu^saa^lem nyei baeqc fingx, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie zeix cuotv ciouv nyei zeqc naanc hoic meih mbuo yaac daav za'eix zoux bun meih mbuo. Meih mbuo gorqv-gorqv-mienh oix zuqc guangc nqoi meih mbuo zoux orqv nyei jauv, zorc meih mbuo nyei jauv caux meih mbuo zoux nyei orqv nyei sic. 12 yiemc. Mv baac ninh mbuo dau yie mbuo maiv gunv, yie mbuo oix ziux ganh nyei za'eix zoux gorqv-mienh. Oix zoux gorqv-mienh, orqv nyei hnyouv ngaengc jienv zoux. 13 yiemc. Weic naaiv Ziouv hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc yiem maanc guoqv mienh mbu'ndongx naaic maaih haaix dauh haiz jiex hnangv haaix nyungc sic? I^saa^laa^en Mienh zoux gamh nziex haic nyei sic. 14 yiemc. Le^mbaa^norn Mbong nyei sorng yiem la'bieiv-zorng dangx nyei fai? Se liouh njiec ndoqv nyei wuom-laangc. 15 yiemc. Mv baac yie nyei baeqc fingx la'kuqv yie. Ninh mbuo buov hung gengx jaav zienh. Ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei jauv ndiqv zuqc ndorpc. Mbienv zuangx bung oc. Se yiem ninh mbuo loz-hnoi nyei jauv, ninh mbuo cuotv mingh yangh jauv-wingc, maiv yangh domh jauv. 16 yiemc. Ziouc bun ninh mbuo nyei deic-bung benx gamh nziex haic nyei dorngx, benx zuqc mienh yietc liuz huotv nyei ga'naaiv. Da'faanh jiex jauv nyei mienh gamh nziex haic, hungx, hmuangx m'nqorngv. 17 yiemc. Yie ziouc bun ninh mbuo yiem win-wangv nyei nza'hmien nzaanx hnangv dong bung nyei nziaaux nor, taux ninh mbuo zuqc zeqc naanc nyei hnoi. Yie oix huin diqc daanx bun ninh mbuo, maiv huin hmien. Nzaangc jieqv baeqc fingx daav za'eix hoic Ye^le^mi. 18 zaang, 18 yiemc oc. 18 yiemc. Ninh mbuo gorngv, Daaih maah! Mbuo daav za'eix hoic Ye^le^mi weic zuqc sai mienh maaih nyei leiz-latc maiv haih zuqc mietc. Cong-mengh mienh caangh laangh nyei waac fai douc waac mienh douc nyei waac yaac maiv haih nzengc. Daaih maah! Mbuo longc nzuih gox ninh mbuo yaac maiv muangx ninh gorngv nyei yietc zungv waac. 19 yiemc. Ziouv aac, tov muangx yie, tov muangx caux yie doix-dekc wuov deix mienh. 20. Zoux kuv sic oix zuqc winh orqv sic fai? Ninh mbuo corc oix wetv kuotv hoic yie nyei maengc. Tov jangx jienv yie hnangv haaix nor souv jienv meih nyei nza'hmien, tengx ninh mbuo tov longx nyei jauv weic bun meih huin ganh bung maiv qiex jiez ninh mbuo. 21. Weic naaiv tov zorqv ninh mbuo nyei naamh nyouz jiu bun zuqc ngorc hnaangx, yaac jiu bun ninh mbuo zuqc nzuqc ndaauv nyei qaqv. Tov bun ninh mbuo nyei auv maiv maaih fu'jueiv yaac benx auv-guaav. Tov bun ninh mbuo nyei m'jangc dorn zuqc domh wuon-baengc daic, bun ninh mbuo nyei mienh lunx mienh yiem mborqv jaax nyei ziangh hoc zuqc nzuqc ndaauv daix. 22. Meih dorh luv mienh nyei mienh liemh zeih daaih lorz ninh mbuo. Tov bun kouv naanc nyei qiex yiem ninh mbuo nyei biauv cuotv, weic zuqc ninh mbuo wetv kuotv bun yie ndorpc njiec, ndortv njiec. Ninh mbuo zaeng hlaang hlopv yie nyei zaux. 23. Mv baac Ziouv aac, meih ninh mbuo daav nyei yietc zungv za'eix se oix daix yie. Meih hiuv nyei. Tov maiv dungx guangc ninh mbuo orqv haic nyei zuiz-nipc fai yiem meih nyei nza'hmien sortv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tov bun ninh mbuo yiem meih nyei nza'hmien zuqc mbienv njiec. Meih qiex jiez nyei ziangh hoc tov zoux bun ninh mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo, longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv chia sẻ jienv mingh oc. Laanh mbuo jiex laanh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.